Maka partai ketiga di malam hari ini akan berhadapan Batosai 01 melawan PCT Tanator 25. Batosai 01 menurunkan pemain sebagai berikut: Pai dengan nomor punggung 7, Inong dengan nomor punggung 11, Epit dengan nomor punggung 2, Abu dengan nomor punggung 9, Aldi dengan nomor punggung 12, pemain cadangan, Joten dengan nomor punggung 8, manajer Batosai, pelatih Naga. Sedangkan PCT Tanator menurunkan pemain sebagai berikut: Amando dengan nomor punggung 3, Steelman dengan nomor punggung 8, Mambo dengan nomor punggung 9, Monty dengan nomor punggung 10, manajer Dani. Wasit yang akan memimpin pertandingan pada malam hari ini adalah Bung Emang, didampingi asisten wasit 1 dan 2, Bung Kevin dan Bung Raka. Selamat menyaksikan. Dari muka sudah. Ai, dari muka. Dari muka, dari muka, dari muka. Dari muka sudah, dari muka. Datang. Support, support, support. Ali. Turun, turun. Awas. Tanggung jawab, Ali. Siap. Lagi, lagi. Ya, kosong. Apa, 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 apa? Langsung pressing. Bola. Yang mana? Yang bola, oh, bola itu dia. Su lia dari mana? Itu kirim dalam grup. Itu bola, itu bagus. Yang Evan itu bola dari kita. 2X 1 love. Nah. Apa gol? Yang bola? Oh, berarti yang dorang Akbar itu dia. Yang dokter Akbar. Iya, teman, dokter Akbar. Balik, eh. Apa, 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 apa? Apa, apa, apa? Ini pun anak-anak pemalas dari mana? Sudah Abil su kasi satu dah. Abil kan coba lah, ya. Iya, Abil pun satu sudah. Iya. Dia kan kata Abil. Dari muka, dari muka. Kita kira satu. Dari muka. Ali, dari muka. Bilang empat, kalau di pas ya bisa. Kalau di pas. Main tenang. Dilan. Manajer su suara. Manajer suara. Tanggung jawab boleh. Ada, ada, ada. Jangan terlalu slow lagi. Orang Arab yang suka susah. Tengah, tengah, tengah. Inong. Awas, Aldi. Awas, awas. Siapa? Yang itu ada protokol tuh. Kamu kok sudah press, kamu buka? Press dan buka. Ini lebih bisa nih. Sama. Sama aja nih. Aldi. Datang. Bilang benar. Tarus, tarus. Benar, ya sih. Jalan. Mana tangan yang dorong? Kapten terbaik. Woi, main tenang. Hilang samua. Dua, dua, dua. Ayo, Dilan. Harus masuk lo itu. Aduh. Dapa isi e? Bola gawang. Kamu kayak begitu, su. Hei! Dong orang su ada satu, eh. Lama-lama. Isi. Mulai. Diam, diam. Kaka bisa maeng. Beta bilang nanti tunggu dia turun kan? Itu. Abang dong maeng deng kaki putih baru ujang lai. Awas, awas, sabar, sabar. Jogging, jogging. Masuk. Main. Main. Apa? Demikian babak pertama berakhir dengan skor imbang, Batosai 0, PCT Tanator 25 0. Oi, tenang. Bilang, tenang, bilang. Dua, dua, dua. Siap, siap. Ruang, ruang. Beta mau mati. Tadi saya coba typing kan. Pakai kamu tapi bisa sama api. Kalau api, api mati. Bagus, Rian. Aldi, tenang, Aldi. Batosai membuka keunggulan lewat Aldi dengan nomor punggung 12. Batosai 1, PCT Tanator 0. Sudah, kalau mati, katanya itu. Orang pamalas. Pamalas. Kawan nih. Awas, awas, awas. Oh, sini, dia lihat sini, makanya sini gugup, bosnya pun. Dari muka, dari muka, dari muka. Balong, maksudnya nanti. Sabar dulu. Up, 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 up. Penting tuh. Awas. Dua, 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 dua. Wih, paling banyak, Ti. Iya, parampuang, makanya bagitu. Ali. Ali di muka. Kas turun sadiki. Dua, dua, dua. Dua di muka, dua. Apa? Ali di tengah. Sapa barang? Siapa? Barang nanti sapa? Ayo, sote. Pici. Wasit. Pergantian pemain dari Batusai, masuk Joten dengan nomor punggung 8, keluar Pai dengan nomor punggung 7. Tahan, tahan, ini salah. Bola duluan. Dua, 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 dua. Lagi. Bola. Coba. Ulang, ulang. Awas, awas. Ah, sorry. Ali, up. Bantu Abu. Support, support. Otek. Awas, awas. Ada, ada, ada. Awas, awas. Awas. Apa, dua, dua, dua. Press, press, dari muka. Bagus. Jangan kasih ruang. Akil sih menang penalti kan? Akil nih. Sih menang penalti kan? Di mana punya? Ini paling juga kayaknya jauh punya. Begitu. Kamu nana galal sama? Kamu galal sama apa? Gabung? Apa? Tidak, nana mana? Yang si kamu buat orang rame. Tadi seng bagus kan? Oi, oi, oi. Ayo, ayo, pulang, ayo, dua. Tiga, tiga, tiga. Oten, oten, oten. Apa, apa? Satu, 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 satu. Datang, datang. Puting tangan nih. Sorry. Muncul tiga. Ada Ino. Nomor dulu Ino. Iya, Bang. Ya. Angka boleh. Sabar, sabar, sabar. Ya. Datang, datang, datang. Datang. Ino, mana? Apa, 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 apa? Males. Tahu itu. Pengen, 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 pengen. Satu tinggal, satu, satu. Yang dua masih ada. Pas beta baku las kaki deng dia tu, beta jatuh, padahal bale muka dia, bale muka dia. Dua kali. Dia tu lari tapi sana tua kuda. Ring. Dua, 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 dua. Ayo, laut. Awas, awas, awas. Merah, merah toh. Ada biru, hijau. Ayo main. Iya, ingat tuh. Kos kaki kotor sudah. Iya, iya, akhirnya bensin nih. Anjing. Ini satu mantan tuh. Siapanya siapa? Eh, sudah, eh. Satu mantan. Tuh mantan lai. Ah, sudah, beta mau nonton bola, pasti. Anjay, baiklah. Ah, tapi dulu satu mantan, lo. Satu mantan, padahal beta manis. Beta paling lama, po. Renol. Nah, pokoknya cara begitu. Iya sih, mau masuk ikut sama. Iya, jangan beta itu. Nah, Batosai 01 berhasil melaju ke putaran berikutnya. Oke, oke. Ore.